toole tõus. Ja prügimasinaid mu ees on kolm tükki ja kõik panevad kette peale. Need on sellised asjad, et alguses ei usu, et võimalik on. Aga siis selgub, et on võimalik. 700 meetrit pärast hoiab paremale. Ja kujutage nüüd ette. Maailma kõige absurdsem asja. See on täiesti perses, ma ei võib jätta.
all on kuradi puhas tee väljas. Pärast vasak tõe, see järel tee lõpus parem.